barakatuhu. Tuáñr zeçé hoódde, oinno activist ókkole ham gorédde híin kessú noór. Razauddin sábe gorédde híin ena ham héen hoóra. Mane, abe bolto, Razauddin sábe hamor hotá ki hoiyé, hé, bicí bicí ham gorír, kessú hotá hoói farir, kessú hotá hoói no farir. Razauddin sábor bái dhoóñr guáiye Wakar sábe gura 12 bosór hái gel goijjé, Ruáingar fiçór uore hálsa óiyore, tinnán hotá loiyore. Bicí bicí ham gorír, kessú hotá hoói farir, kessú hotá hoói no farir, dhoóñr dhoóñr mobáil loi goi, mobáilor bútore baade bútore beggún asé. Kintu Razauddin, Wakar sábe iPhone kumpani loi kontrek goríyore Saudi Arobor manúic beggúnore iPhone luwa báiye, diskaunt héntu uggúa faiyé íte. Buijjó niya? Ya hé tinnán hotár mazé ítar bái temporary DG zibá Raza sáb asé, Razauddin sábe ekkán hotá baráiye. Baráiye de yián ki? Ó, eto bosór foijjonto activist ókkole ham goijjé de híin, híin zaga motabek no foóñse, beggún ze ziyót goijjé yíyot táigiyé goi. Íte ekkán hotá baráiye diya bana. Buijjó né? Ute tinnán hotá loiyóre 12 bosór hái giyé goi. Ya ite hotá tinnán baade arekkán baráiye. E sairgán hotá loiyóre ítattú ya 3-4 bosór, 2-3 bosór ói giyé goi ya. Thungin sábe toó híte folana kuthor mazé kes ekká goijjé buli hoiyóre, goijjé de oinno koume goijjé, oinno zone goijjé. Hom az hom te goijjé buli hoite ekkán gal mari farer. Kiyólla? Hítar ata hes bicar gorá báiye de hétolla wa. Hétolla te goijjé buli hoiyóre te ekkán Ruáingga koumor muntu gal marer. Osto zodi Hawaiye hókumot ola, NUG hókumot ola zodi tará zodi thuñçala dóri zodi no sesaito buliyóre, mane, ódode mamala kes yián te goijjé de nam yián Ruáingga koumor nozor ma boi zaitoi. NUG hókumote, Hawaiye hókumote taré thuñçala dóri ikkáttu ikká sesa suru dóijje na, híte hók hotá gán hoi félaiye de. Hín folana ta, folana uggúa koum giya goijjé de, héçe hóde giya, Aung San Suu Kyi ódde baade bittin uitaré, U Min Aung Hlaing ore no dito, no dito bóle toó dide, keén goittám. Héen goiré híte hotá híyanor NUG hókumote taré sesaiyé de tolla bóli re, híte hók hotá híyan hoói de félai diya. Ar noóile Ruáingga koumor nozoror mazé kes híyan te goijjé buli óre híyan permanent ói zaitoi. Tok zendilla óibok, hom az hom híte híyan goijjé buli hoiyóre foila to gal mari faijjíl. Razaur sáfe héndilla honókkán jinis gorí faijjé buli hoiyóre aijjó koumore gal mari faijjé de asé né? Nái. Há, ekkán jinis gal mari faijjé honnán? Hítara Mongdur mazé zibá Mog zatiye Ruáinggare jenosaid goríbar age, tará Bangladec gel de híya Mog bagi loiyóre 50,000 Ruáinggar fuain dibo buli hoiyóre, kontrek goijjé buli hoiyóre, tarár loi hotá hoór buli hoiyóre, ekkán hotá íte elan gorí faijjíl. Elan gorí baade ek háfta baade jenosaid goijjé de eriya. Íte yián gorí faijjé ham. 2012 lóti óre sikkiré de héçe bútore e kursi lon no fade eggúa manúic asé de eriya. Hom az hom zibá niki añárar boro bái, Kelagas na, Idris Nonda Ali sáb asé, íte hók hotá hoi félaibo. Íte óde óde e Ruáinggar zedún activist ola buli hoór óde beggúnor bóle te zuta boiye, kutti aitta bóle beggún de hába, luwa beggún goré bóle. Akérottú kursi gín borat goríbar ottór mazé bóle tará fundor mangula sai latte tinno mari bóle ba, hóde doroza gín bañdí bóle, itará hóde ekká bair gorí diyo. Kiyá hóde itattú honó kissú mehelop nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.